Mita uni awor encuentro aqui a conferência riba no escola católico com confirmação que está começar já sabra com Deus que nós tem confirmação em cada paróquia e esse está também a propósito de mi encontro de mi visita e depois me que também visitar algum escola e aqui me está desejar de tomar contato com algum escola avançar secundário, não? Pasina por ti un tique más conocimiento de conta bayendo, pero en general está una ocasión bonita para nos reunir con pastorna, con los catequistas en parroquia, también con jóvenes que está recibiendo el sacramento de confirmación. Me acaba de dar una palabra de bienvenida y me avisa que realmente está un temporal de gran desafío, ¿no? Para la educación en general en el mundo, ¿no? Para sobre jóvenes hoy en día no manejan una cantidad de información con social media, no tienen acceso a toda sorte de información buena y malo también, cosas que por educar y cosas que también iban en cierta línea difícil, ¿no? Hasta de violencia, pero en general la escuela católica está desea y pone énfasis arriba centralidad y mucha família que está parte que está maneira nossa visa de educação escola está continuidade está prolongação de família sua educação que mensi muita também de família de uma família que está realmente responsável e hoje em dia também não está fácil e orei nós por aproveitar e tá já ambiente que bota cria que está maneira uma família grande escola. Pero de outro banda está desafio para seguir tem muitos que têm dificuldade em casa de família é maior não está único outro tudo é coisa que nós conhecemos pero sim educação católica está promover o valor de não somente de ensinança para o futuro sino também de forma gente de forma o valor mais profundo de por exemplo o valor moral o valor de justiça el valor de unión y comunión, tú eres aquí. En varios proyectos en el mundo de escuela católica camina no está integrada en mayor de una frecuencia de un encuentro, también no está proponer para el mayor por ejemplo, mira lo que nos llama también fundación de relación entre escuela y mayor, que significa también crea no solamente una comisión, sino un grupo de mayorna que está forma educación, que está continua educación a casa, riba cierto tema, no que mayorna está una persona universitaria para transmitir el conocimiento en ayuna, ¿no?